Sut mae hwnna'n cymharu efo... Oedd o'n hygoel, oedd o'n dda iawn. Ond byswn i'n licio well sa... Ie, ie. Oedd nhw'n trio dal i drwy yma, ti'n Ie. Pwynt dadleuol iawn yna, ynddo? Oedd, ie. Ond es ti atyn nhw? Do. Ie, go on. Sorry, man. Mae'n problem showbiz stuff. Take it to your place. Take it to your place. Take it to your place. Ganolati Crocodile! Oh, hey, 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 hey! Oh! Do it! Isha, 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 gwybod mwy erioed. Dan i'w dŵr oes yn byw, dros i bron, roedd e'n yswodi, fel awn yn hôl. Hey! Hey, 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 hey! Oh, hey, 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 hey! Oh, mi roeddwn i yn hunan, ond e goed. Isha, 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 gwybod mwy. Diolch yn fawr iawn! Nathan, have you had as good a gig as that? Well, yeah, that was brilliant. That was good. That was really good. Llandudno and Eisteddfod, that was good. 900 people in Llandudno, wasn't it? Yeah, yeah, I think so. So that's what the yeah. It's good stuff. Yeah, that was good. Be ti fel am i yn heno, fel on form? Oh, on form, o, a'r cynulleidfa hefyd, o'n brilliant. O, o'n i'n poeni braidd, am eiliad. Pam maen nhw'n ymateb fel na i chi? Achos dyn ni'n rhoi 100% iddyn nhw, maen nhw'n rhoi 100% i ni. Jesus, makes sense. Dyn ni newydd, dwi newydd olchi fynd. Man, oedd hynny'n incredible, pan oedden ni gerdded off yma. Oedd yn sgrechian, oedd yn sgrechian. Fel, kind of Beatles on. Maen nhw'n sgrechian drwy'r amser, ie. Ie, ond dwi'n fel hyn yma. Ciao.